May tanong ka ba? Itanong mo na. Bawat usapin ating lilinawin. Isyu ng bayan ating hihimayin. Tingog Kanbanwaan, mapalokal na Maray na Biyernes na pagkaaga na naman po sa Tuya Agabos. Viva Señor Santo Cristo! Tio Fernando. Petsa 14 ng hunyan. Uy, maray na petsada. Ano? Kan bulanin Agosto taon 2026. Ang inyong kadamay basta alas 9. Tingog Kanbanwaan. Dahil makalingaw sa paghampang niya to kan kaldawon, dapat ang permi niya itong ipigpaenot ang mahal na Diyos. Sagot ni Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo man ngunyan. 9 na. Programa ng Tingog Kanbanwaan, naglalaom na yaon po kamo dyan, nagantabay, nagdiretso po ang mga paraantabay, kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto para po sa mga pag-ore-restorya takan mga pangyari, lokal, nasyonal, internasyonal, katuwang tadyan sa pagpresentar kan informasyon, asin kang programa Mayormente and Mega Force Patrol. Desian, Tio. Sa panginod po ni Chief Jimmy, Pading Jimmy Nazalita, Maaasahan, Tingog Kanbanwaan, boses ng sambayan. Pading Al Armario, Pading Jomar Bien, and siyempre Kadamay basta alas 9. si Joshua, si Angel, si Karen, Mapalok sa Manibela, sa Samuya pong mobile, 4-wheel drive, yaon yan ang Samuya pong mata sa kalsada, si Henry Mata. Mantang sa Master Control, ang kasabay niya to dyan, ang sa kuyang kompadre Pading Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop, dyan po sa Barangay Dapdap. Kan Legazpi, the home of Señor Santo Cristo. Kanbanwaan. Pwede tabi dyan sa Kwasay Paris, dyan sa Barangay Dapdap kan Legazpi, mga mapasalamat lamang kay Señor Santo Cristo. And siyempre pwede man dyan sa Daragabaga tabi, sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Kanbanwaan. Sa newsroom, yaon dyan ang tropa, nangingenot si News Director Mardila, ang samuya pong maasahan. Matindi, laban lang ng laban, kasabay dyan si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani para po sa mga istorya, sumadakan mga istorya lokal, national, international. Ang inyong Nadadangog nindo kada best na may news break and major newscast digdi po sa DCGB. Tingog Mantang may broadcast man kita tabi worldwide, netwide sa DCGB News Online, Facebook, and YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang sa tuyang kasabay dyan, si Jerome Nico Martinez. Maray naga po, halidigdi sa Pilipinas, partikular sa broadcast complex kan DCGB AM sa Legazpi City. And pakishare kan sa tuya pong broadcast dyan sa mga nakaantabay. Ako pan sa indong magiging kasarabay-sabay an sa indo pong nasyonal. Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon, okay, good morning. Tio Fernandez, laging maaasahan. Tingog Kanbanwaan, boses ng sambayanan. Tio Fernandez, ang inyong kadamay basta alas 9. Tingog Kanbanwaan. O sige tabi, siring kan sa tuyang nakatudan tabi, pag Biyernes, sumada semana kan nangyaring impeachment, kanakalis na Lunes, Martes, Miyerkules. And ansa mo yung paglaom na sana po, por dahil bagata pag Huwebes, dahil na ning impeachment trial, sana dahil ka mo nawara sa pagsubaybay, tabi. At Biyernes kita nagsusumada tabi kan sa tuyang mga pangyayari, kasabay sa tuyang resident legal analyst, ang sa tuyang luminaryo po sa lado de Abogacía digdi sa probinsya ning Albay. Yan yung news team tabi sa luwas, standby lang muna, not unless na flash report yan anytime o may urgent interview. Makakahuron tagiraray an sa tuya pong nakakasarabay-sabay kada Biyernes. Dakulang salamat, maski puro paano-ano, pigaalo karang kita nin oras
kaining sa tuyang pag-iriba si Attorney Jong Bonafe saro sa mga luminaryo legal digdi po sa Kabikulan, partikular sa Albay, Legazpi, para po sa pagpasabot kan mga pangyayari digdi sa tuya, lalo na ang impeachment trial. Counsel for the prosecution, you may proceed whenever you're ready. Good morning, Your Honor. Asin sa satuyang mga paraantabay, maugmang aldaw ning Biyernes. Salamat po na makaibahan ko kamo sa programang ini. Okay, this honorable court extends our warmest thanks for being there always. Okay, tabi Attorney Jong, sir, good morning. Nagtapos na naman ngunya na semana, Miyerkules, petsat 12, so pagpresentar giraray kang prosekusyon, kan saro na naman na witness, hali sa Commission on Audit mismo. Ano po tabi so naipaabot na mga punto legal sa paagi kan pagpresentar kan witness na ito kang prosekusyon? So mensaheng dapat na maipaabot sa impeachment court, sa Senado, asin sa publiko, ano po so sa indang na ipaabot asin na aprobaran tabi? Go ahead po. Sa simanang initabi, Sir Pio, asin para sa kaaraman kan sa tuyang mga paraantabay, manunungod digdi sa impeachment trial kontra sa Vice Presidente, ngunya na simana, tinawan manggiraray ning importansya kang prosekusyon ang pagpadagos kang pagtistigo ni State Auditor Celine May Campo. Kung sa tuyang magigirumduman, inisarong State Auditor kang Commission on Audit na padagos nagkaigwaning tsansa na ma-audit asin maripaso ang paggamit kang confidential funds sa opisina kang Vice Presidente. So ngunya na simana nasa pagpadagos ini kang pagtistigo na kung saan uminabot na sa pag-cross-examinar kang depensa ang naging testimonya kaini. Kung sa tuyang magigirumduman, saro sa mga importanteng nanutaran sa testimonya kan nasabing testigo na ang paggamit kang confidential fund kan opisina kang Vice Presidente nagkaigwa ning tsansa na sa indang manutaran asin mapag-obserbaran na nagkaigwa ki mga paggastos na day nagtugma sa pinagbubuot kang joint circular kang nasabing Commission on Audit manunungod sa paggamit kang nasabing pundo. Importante yung digding maraman, Sir Pio, na apuera kan mga nagluluwas na mga questionabling recipiente nanutaran man kan Commission on Audit nang nasabing confidential fund susog sa presentasyon kan testigos na ini mampigamit sa mga aktibidad na day tugma sa tamang paggamit kang nasabing pundo. Arog kang tree planting, Christmas party, pagbakal kibulong, asin iba pang aktibidad o paggastos na din nagtutugma sa katuyuhan ka nasabing pundo. So iyan ang naging pinakasustansya kang pagpadagos, kang pagtestigo ka nasabing State Auditor kan Commission on Audit na nagkaigwa ng tsansa na irebisar ang nasabing pundo kang Vice Presidente. Opo, Attorney Jong, sir, tabi, bali, dua pa sigurong aspeto, kung tamaan sa kuya man na pagkakaintindi, simple, confidential funds ini, kan opisina kan Vice Presidente, asin, so, departamento man de edukasyon na pareho niyang pikaputan kan mga nakaaging panahon, tabi. Tama po. Okay. Now, itong na ipahiling dumang kang prosekusyon, so paggastos ka itong confidential funds na ito, bako susog duman sa circular, reglamento na ipigmamando kan Commission on Audit kung paano gamiton confidential as in intelligence funds, tabi. Attorney, tama daw po sa ko yung simpleng pagsabot ka iyan? Arog po kay ni Sir Pio, kung sa tuyang manunutaran ang mga nakaagitang pag-explikar manunungod sa katuyuhan kang paggamit kan confidential fund. Susog sa pinagbubuot kan Joint Circular kan Commission on Audit, ining sa Joint Circular 2015-01
nakakaaglang digdi kung ano ang mga dapat na paggamitan kang nasabing pundo. Pinakainot digdi, iyo ang mapadapit sa pag-surveillance, manungod naman sa pagprebentar ng mga krimen, asin iba pang pagkalap ng mga impormasyon na may katuyuhan na gamiton kontra sa kalabang kan estado, na mapakusog asin maprebentaran ang anuma pa man na kareribukan in connection sa seguridad kang nasyon. So iyan ang pinakakatuyuhan kan sumada kung sa inta na pwedeng gamiton ang confidential as in intelligence fund na pinagtatagama kang pundo kang gobyerno. Sa pagpadagos kang pagtistigo ni State Auditor Celine May Campo, nanutaran na may mga iba pang aktibidades na pinagamitan ang opisina kang Vice Presidente, arog kang pagbakal kibulong, paggamit sa Christmas party, asin iba pang aktibidad na daining relasyon sa katuyuhan kang paggamit kang confidential fund. Iyan ang pinakasustansya kan testigo na pinagpresentar kang prosecution sa pagpadagos ngunya na si Mana kang impeachment. Pinapahiling digdi na talagang igwa, subuot na daing tamang paggastos kang confidential fund na daing nagtutugma sa pinagbubuot kang nasabing circular hali mismo sa Commission on Audit. So iyan ang pinakasustansya kang testimonya kang nasabing testigo para mapatunayan ining Artikulo 1 mapadapit sa bakong tama asin sala na paggastos kang confidential fund sa ararom kan opisina kang Vice Presidente pati naman kan sa iyang naging katungdan bilang sekretaryo kan Departamento kang Edukasyon, Tabi Sarpio. Opo, di komo arog kan so findings kan COA. Ano na po so sa indang ginibo kumo may pagbalgar na so Vice Presidente basado duman sa circular. Ano na po so ginibo kan Commission on Audit basado man sa pagtestimonya kan taga COA. Ano so ipinag-orden sa kunyan sa Vice Presidente? Nagsangat daw ning kaso sa COA o ano so pinag-orden kan Commission on Audit, Tabi? Bilang parte kan sa indang naging pagripaso kan nasabing pundo, pinahayag man kang nasabing testigo, ang saro sa pinakaimportanteng ginibo kang Commission on Audit, ini na po, Tabi Serpio, na pagtao notice of disallowance. Na sa paagi kang pagtao notice of disallowance, pinapaaram ang opisina kang Vice Presidente na igwasin ng mga nanutara na pagbalga sa paggamit kang confidential fund. Ining notice of disallowance, sarong importante ining parte kang pagpresentar kang ebidensya kang prosecution, ta pinapahiling na naging resulta kan sa indang pag-imbestigar o pag-audit kang pondo kang Vice Presidente, yaon ang nagkakapirang pagbalga. Na kung dahi kita nasa sala, base sa sumada kang nasabing testigo, sa laog kang mas 600 milyones de pesos na pundo na pinagtagama sa opisina kang Vice Presidente, halos 400 milyones digdi ang sa indang nanutaran na bakong tamang paggamit kang nasabing pundo asin nagkakaigwaning mga questionabling recipiente ang nasabing pundo. Na naging resulta sa pag-issue kin notice of disallowance na pinapahiling digdi na bakong tama ang paggamit kang nasabing pundo kaya dahil inis ninda tinutugutan saro na importanteng bagay na maaraman ta sa notice of disallowance. Ini sarong orden kang Commission on Audit para ipaaram na dai natutugma ang katuyuhan sa paggamit kang nasabing pundo kaya kinokonsiderar ninda ining irregular kaya dapat tanang ibalik ang nasabing pundo na dai nagtutugma sa katuyuhan kang paggamit kang confidential fund. So saro ining importanteng ebidensya na nanunutaran sa padagos na pagpresentar kang nasabing testigo, Tabi Serpio. Ipipabuelta palan itong milyones de pesos, poco mas o menos 4 milyones de pesos, tasala so paggamit. Iyan, Tabi Serpio, ang katuyuhan pag nag-i-issue ang Commission on Audit kin notice of disallowance. Alagad apuera sa pagtauning orden na iniibalik o reimbursar. Ang notice of disallowance pwede manggikanan ipanginot na presumption na pwedeng makasuhan ang nasabing
opisyal ning huli sa bakong tama na paggamit kang nasabing pundo. Nagkakaigwa ini ning presumption pagdai mo na iuli ang pinagbuot kang Commission on Audit na ini nagamit sa bakong tama as in irregular na katuyuhan kang nasabing pundo. Opo. Ato na yung tabi iyan suna istabilisar man kan prosekusyon tabi and we will go later duman naman sa lado kan defensa kung sa inda iyan na distroso. Now, di ko mo igwanan arog kaan na naistabilisar ang mga taga COA. Igwanin naghapot tabi Attorney Jong. Okay, nagastos sa nabako tama. Pero dai pa man nagluluwas daan na itong supundong ito luminaog sa bulsa, sa pitaka, sa bank account, kan kunyan, kan Vice Presidente, na ayubagan natatarget kunyan sa sarong artikulo na dai maesplikar na yaman. Sa pagiling mo tabi ito ni Jong, dai pa kita nag-abot sa arog ka na istorya sa pagpresentar kan mga testigos diyan sa impeachment trial? Kung sa tuya pong katawan ng balancing pag-analisar ang sitwasyon yan kang arangkada kang impeachment, ang parte po na pagpresentar kay ni kang State Auditor kang COA sa katuyuhan digdi sa Artikulo 1 manunungod sa bakong tama asin sa lang paggamit kang confidential fund kan opisina kang Vice Presidente. Iyo lang iyan ang sahot. Ayun. Tama na ginastos, tama daw asin nautob ang katuyuhan kang Joint Circular 2015-01 o ining manunungod sa instruksyones kang Commission on Audit kung paano gamiton ang confidential fund. Iyan lang po ang limitadong hururon sa Artikulo 1. Kung tama o sala, sunaging paggamit kang nasabing pundo. Kung ang issue naman manungod kung ininakalaog sa pribadong bulsa o kung kisay ininapaduman, igwaman pong separadong artikulo na paghururunan. Iyon na po ini ang masunod ining Artikulo 3 manungod sa dai masabutan as hindi maesplikar na subuot na kayamanang kang Vice Presidente pati naman ang iba pang issue manunungod sa pigsubuot na korupsyon sa parte kang Vice Presidente. Separado pong artikulo ini. Alagad kung sa katuyuhan kang prosecution ining ebidensya manunungod sa bakong tamang paggamit kang confidential fund, pwede man ining adaptaron o gibuho na parte kang sarong separadong artikulo manunungod sa day maesplikar na kayamanan kang Vice Presidente. Ninghuli nga ni sa sakuyang naunambitan, pag nagtao ang Commission on Audit kinotice of disallowance na may orden na day mo ini binalik, nagkakaigwa po ini Sir Pio ki presumption o posibleng pagtubod na ininagamit na personal asin na inagamit sa tamang katuyuhan ka nasabing pundo. Kaya pwede po ining ikonektar sa separadong artikulo manungod sa subuot na day maesplikar na kayamanan kang Vice Presidente. Ayun. Kumbaga, si sequence ngunyan kan prosekusyon tao ni may tinaong kwarta, confidential fund, opisina kan Vice Presidente, buda DepEd Secretary ka ito na pinamamayan kan Vice Presidente. Dai nagamit nin tama, susug sa regulasyones, ipipabuelta sa kwartang ito. Kung ibinilta ito uday, kung sa buda kung sa inapaduman, dumana malaog naman, konektado sa sarupang artikulo na dai maipasabot na yaman kan Vice Presidente. Tama ka ng gadyan, Your Honor. Kaya ano sa imong pag-analisar po dyan, kung yaong ka sana po dumanda, kulang swerte kan sa tuyang nasyon, kung ikasaro duman sa satuyang mga senators, judges, tanakukuamo ang trajectory o napat na pagtumbok sa pag-ibalwar kan nasabing ebidensya. Kaya kung sa tuyang mo niya nahilingon tabi, Sir Pio, ining pagpresentar kang hali mismo sa Commission on Audit, dakulang bagay ini. Ngunyan, dai tapaman nahihiling kung ano ang magkakanigong depensa sa lado kan Vice Presidente sa paagi kan sa iyang mga abogado. Nahihiling pa palang digdi sa presentasyon kan Commission on Audit, State Auditor. Ano ngunyan ang magiging depensa kan Vice Presidente? Tadaita na pwedeng nigaran ng kwartang ini nakalaog sa pundo kan opisina kan Vice Presidente
ning huli sa indang pag-ako kag mga presentar na cheque, pati naman ang pag-ingkas, asin pagtatao ning posisyon sa nasabing pundo. So ngunyan mahiling ta sa pagpadagos kang impeachment trial na ini Sir Pio, kung anuman ang magiging depensa sa lado kan opisina kan Vice Presidente, ta nagpupuunan nindang i-justify ano man nga kung ini ginamit ang sa laog kiunsing Mhm. ano man nga kung ini ginastos. So data padi kung ano ang magiging depensa Presidente kung paano ninda kontrahon ang sahot sa bakong tama na paggamit kang nasabing pundo. Opo. Kaya magayunon ini ngunya na development kan impeachment ngunya na simana tasaro ini sa sustansya kang sahot kontra sa nagkaigwa sa nakibangot o icebreaker simana ning huli sa serintikan Mhm. kan mga abogado kan magkakanigong partido sa laog kang impeachment kaya nagkakaigwamang ki icebreaker Mhm. o paglikaw sunaging prosedimento ngunya na simana Sir Pio. Opo, maabot kita dyan, sir, yung tabi sa bangot na masira mo na bangot. Now, dumana kita, iyo man ito sa pinag-estabilisar kang prosekusyon. Dumana kita sa defensa naman tabi. Sa paghiling mo man bilang ika-litigador, sarong abogado na luminaryo, nadistroso daw tabi so itong ipinagpresentar man kam prosecution through direct examination kan kunyan kan prosecution tabi nadistroso daw kan kunyan kan depensa tabi. Sa kabilugang kang presentasyon ni Celine May Campo, sa kabilugang kan sa iyang testimonya, na ipresentar asin na establisar na yaon ang sa indang magkakanigong obserbasyon asin mga panginot na paggariparo ka na sabing pundo. Sa kabilugan po, Sir Pio, dahil ko nahiling na nalampasan kan depensa ang naipresentar na resulta kang pag-audit, lalo na ining tinaong notice of disallowance. Ning huli ta sa ngunyan, ining notice of disallowance, dahil ko man ipreemptar ang sitwasyon kan depensa sa inda pa ining pinagkukontistaran nganing dahil ini maging final and executory and notice of disallowance. So dahil ta pamahiling kung ano ang gigibuhong kan depensa. Tasangon niyan po establisado na ang lehitimong opisina kang gobyerno na igwaning responsibilidad ni i-audit ang nasabing pundo sa pagi kang Commission on Audit nagtaw ning notice of disallowance. Iyan ang establisadong sitwasyon na hanggang sa ngunyan dahil narumpag o napreventaran kang depensa. Alagad, hilingon ta kung ano ang sa indang presentasyon na kontra sa nasabing ebidensya kang prosecution. Dahil narumpag na yaon ang sitwasyon na nagtao ang Commission on Audit kinotice of disallowance. Mhm. So hahalatun taman when it's their turn kan pagpresentar naman kan sa indang mga testigos evidences documentos tangon yan so prosecution pasanan pigatawang kaan and the only thing that the defense can do is itong so cross examination ano tabi Attorney Jong sir. Tama, Sir Oo. Pio. Alagad sa cross-examination, limitado lang ang katuyuan kay ni na iyo ang i-repaso ang kredibilidad kang testimonya, pati naman ang kredibilidad kang nagtatao testimonya. Nasangon bilang sumada kang pag-cross-examinar kang abogado kang Vice Presidente, dahil tanahiling na sa indang naraot ang kredibilidad kang state auditor na ini ning huli ta saro ining impartial na testigo tahali sa lehitimong opisina kang gobyerno. So mahiling tamanan sa mga masunod na aldaw kung anong kontra-ebidensya ang ipipresentar kang nasabing opisina kang Vice Presidente sa paagi kan sa iyang mga abogado. Paano mo man tabi, senior abogado, your honor please, masasabi na nadistroso kan depensa so testimonya kang kuan. The manner wherein which the defense counsel pounded
And so decorum niya, matindi baga tabi, Attorney Jong. Is it, ano ba yun? Ano sa paghiling nito ta? Gulpi so hinay blood, gulpi so nagpa-BP, kanahiling so araw itong sistema kan line of questioning and decorum kan abogado kan defensa. Bilang ikasarong eksperyensadong litigador, ano ito? Is it proper or what ba tabi? Madangog kami tabi, Attorney Jong. Sa laog po kan mga prosedimento kan sa tuyang korte, pati naman ining impeachment court bilang nagdadangog kang South kontra sa Vice Presidente, nagkaigwaning likaw kang atensyon na nakapokus na o nakasentro temporary duman sa naging mainit na disgusto kang magkabirang argumento ni Attorney Lorna Kapunan bilang prosecution attorney kang nagsasahot, pati naman ining defense lawyer na si Attorney Christine Ferrer, nagkaigwasin daning argumento manungod sa manera o estilo kipaghapot na kung sa'y naging sentro ngunyan ang pig-apod ng misleading question na kung sa'in kinontra ni Attorney Kapunan asin sa iyang tinuyaw na bakong tama sunaging paghapot kang depensa na kung saan na paghururunan na pwedeng maghapot ang depensa bilang parte sa indang pag-cross-examinar kanasabing testigos. Alagad, sabi ni Attorney Kapunan, day paglibong ang testigos sa paagi kipag-apot ng misleading question. Kung sa tuyang tatawan ng simpleng pag-esplikar, ang buot sabihin ni Attorney Kapunan, pwede ka maghapot, pero sa tamang hapot, na day paglibungon o ipagkaagsangimot kang testigo, anday man tinaram kang testigo. Alagad, nagkaigwan ng counter manifestation si Attorney Ferrer na sa iyang gustong i-insister na pwede maghapot kay misleading question. Dumana nagputok subot si ni Lola mo Lorna Serpio. Ni Nana Lorna. Okay. Ano ang kunyan? Paki-explicar in layman's terms. So garo sa nabaga nag-uro-iristura yan sa kanto. Ano ang Sige. misleading question as compared sa leading question tabi? Okay. Kung nasusubaybay ang ay sa Madali, Attorney ang Jong. Nagpuputol-putol ang signal. hapot sa Hello, Attorney Jong. malinaw na po sa iyo. Sige, go ahead. You're coming in 4x4 na. Go ahead, tabi. Okay. Kung sa tuya baga pong maunambitan, pag prinisentar ang sarong testigos, igwa kita kipig-apod na direktang eksaminasyon o naghapot so nagpresentar kang testigo. Susundan ini kipag cross-examine. Tama? Pagka cross-examine, pwede naman magkaigwa ki redirect examination, pati naman ang recross examination. Manungod sa leading question, ang leading question tabi, Sir Pio, malinaw po? Opo, go ahead. Okay. Ang sinabi pong leading question, pigigiyata ang testigos sa pagikipaghapot na kung saan yaon sa hapot ang posibleng kasimbagan. Halimbawa ngay ang hapot kang isubutan na igwang sarong kaso na manungod nga ki Sir Pio na day ko man ihagad na may kaso si Sir Pio. Halimbawa, mahapot ako bilang partikan pag-examine ki Sir Pio. Hapotong kwan testigo, tama daw na si Sir Pio iyo ang angkor kan tingog kambanwaan. Sa hapot na iyan, saro iyan na leading question na pigigiya mo ang testigos na magsabing yes or no. Iyon. Tama daw, nasabihon ko na si Sir Pio, iyo ang angkor kan tingog kambanwaan. So pigigiya mo sa paagi ki leading question. Iyan ang leading question. Yaon na susimbag sa hapot. Okay. Tapag sinimbag mo ang hapot na ito tabi Sir Pio, pwedeng yaon duman sa hapot. Tama, yaon po. Si Sir Pio, iyo ang angkor kang tingog kambanwaan. Yan. Kung sa pag-cross-examinar, ang hinapot kang kalaban na abogado, tama daw na sabihon ko na si Sir Pio, iyo ang angkor kang arog kaining programa na bako man so tingog kambanwaan. Misleading question po iyan. Tan tinaram, angkor kang
tingog kang banwaan. Dahil mo paghapoton ang testigos, nalilibungon mo na bako man iyan so sa iyang tinaram. Iyan ang misleading question. Yun. Okay? So yan ang simpleng sumada. Oh. Ngunyan, Ngunyan, pag hinapot mo sa paagi bakong tugma sa nainot na sinabi kang testigos, piglilibong mo, bako na iyan leading question, kundi misleading question. opo. Duman nagkaigwa pa ning banggaan, Attorney Tabi, Sir Jong, sabi kan depensa, pwede nga yan misleading question. Ano talaga ang nasa rule kan korte na dapat niya tong sunodon? Pwede daw ang nagibuhon kan depensa sa oras kan sa indang cross examination na magkaigwa sinda ning pagproponer ning misleading question. Allowed iyan, Tabi? Kung malinaw pa ang sa kuyang pagrumdum kan sa kuyang remedial law, Section 32, Rule 132, Section 6, kan sa tuyang Rules of Court nagsasabi, dahil pwede ang misleading question sa direct examination, maging sa cross-examination as in iba pang examination. Dahil pwede ang misleading question. Ang pwede ang leading question sa cross-examination. Iyan ang yaon sa satuyang Rules of Court. Kapag tinugutan ang misleading question, dahil kita makakako akit tama asin malinaw na kasimbagan sa sarong testigo. Tapiglilibong mo sa testigo, pigsusubuot mo na bako man ito sa tinaram kan testigo. Arog nga na ikan halimbawa ko kasubago. Hinapot mo sa testigos. Tama daw ngayang sabihong ko na si Sir Pio, angkor kang programang ni Mr. Henry Maceda. Misleading sa talanan magiging simbag kan testigos. Tan tinaram kan testigos, si Sir Pio, angkor kan tingog kang banwaan. Yan, Kung opo. tutugutan taan, data makakuha kimaray na testimonya. So iyan ang simpleng sumada. Kung nata ang misleading question, dahil pwede sa anuman na eksaminasyon. Iyan ang istriktong regulasyon kan sa tuyang Rules of Court pag-abot sa mga prosedimento sa korte. Umpo. So, manera da Tabi, Attorney Jong, Sir, bilang ikasarong litigador, na pigpuputol kan defensa, kan abogado kan defensa, so pagsimbag kan testigo, tanganing sumakdangog sa nakan publiko budak kang korte, so gusto sa nang madangog, as in ipaabot kan abogado kan defensa, piputol niya bago. Sige, anya, tama, diyan ka na lang. Is it proper, Tabi, Attorney Jong? Depende naman po yan sa klase kan sa imong pagapot. Tang sa tuyang Rules of Court, dahil mangki detalyadong pronouncement na dahil nanggad pwede ang paghapot na simbagon sa naki yes or no. Dahil po kiarog ka na istriktong regulasyon. Ngunyan, nganing magkaigwa ki orderly proceedings sa laog kang korte, pwede mo man kung ika nasa pag-cross-examinar, pwede man sa pag-inot mo kang hapot, masabi ka sa testigos, ining hapot ko, pwede mo daw simbagon sa naki yes or no. Pag nagsabi sa testigos, okay Tabi, sige, pwede mo siyang hapoton. Tama daw, nasabihon ko na si Sir Pio, iyo ang gwapong angkor, kang DCGB, yes or no? Pwede man magsabi sa testigos, yes. Pag suminabing no, din no. Pero kung napagkasunduan, dahil man kamo kinapagkasunduan na bako sa ng yes or no, lalo na po digdi sa impeachment trial, mas magayon matawan ta ang testigos ning tsansa makapagpaliwanag. Kung ililimit sa yes or no, may mga hapot talaga na dahil man pwede na simbagon mo sa naki yes or no, na nangangaipo kipag-explikar. Alagad, igwang remedyo Tabi ka ang Sir Pio. Kung halimbawa so witness din nakaka-explikar, pag abot mo duman natapos na ngaya so pag-cross-examine, na cross-examine na, igwa pa kipig-apod na redirect ang pag-utrong paghapot. Di ang dapat nahapot kan abogado, nganing maka-explikar sa testigos, sinabi mo kasubago na yes, pwede daw i-explikar mo kung nata yes ang simbag mo. Yeah. Di makaka-explikar mang giraray ang sa imong testigos. Kung tatao ang abogado. Yan, dumana sa pag-redirect. Redirect. Alagad, naging sentro inining obserbasyones kan sa tuyang mga paraantabay, ta naghihiling na digdi so bakong tamang ugali
yung mga abogado na dai na nakasentro luguduman sa sustansya kan testimonyo kang nasabing testigo, nakalaog na kita duman sa diversionary attention na sa naging sintikan kan duwang abogado, kaya pig-control na po ini kang presiding officer. Mm-mm. So, is grandstanding allowed sa araw kining prosedimento? Daita maiwasan ang grandstanding digdi, sabi ko nga ni, sa sakuyang personal na obserbasyones, nagkakaigwa ng grandstanding, ta impeachment po ini, importante yun ang pag-shape ki public opinion. Pero sa istriktong regulasyon kang korte, dagiton po ang husgado pag nagkakaigwa ki grandstanding, tabako ini ang kaipuhan na madangog kang husgado. Ang gustong madangog kang husgado, so ebidensya, so sustansya kang pigtataram kang testigos, bako ining mga paipek o ano pa man na dahi kaipuhan ng mga aktwasyones o manera kan abogado. Tabako sindadig ang dapat na pagururunan, kundi ang sustansya kang ebidensya. Kaya may mga husgado, Sir Pio, na nagpupuong ka pa sa na mag-grandstanding, sabihan ka na kanusgado na bako yan ang sakuyang kaipuhan, kundi ang ebidensya kan sa imong testigos. Yun. Okay, Tabi. Well then, if the defense or the prosecution counsel has no more manifestation, this court hereby declares that we adjourn first and we resume on next week, August 21, if time so permits, Your Honor, please. Thank you so much, Your Honor, Sir Pio, asin sa satuyang mga paraantabay. Karming dakulang kaugmahan na maging parte ka na sa imong programa. Mabuhay! Permission to live, Your Honor. Permission granted. Salamat Tabi, Sir Attorney Jong, sa tuyang resident legal analyst, Luminario Tabi, sa lado kan abogasiya digdi po sa Kabikulan asin sa probinsya ng Albay, sa tuyang nakakasabay kada Biyernes digdi po sa Tingog kan Banoan. Mabulta pang programa, Oras Pilipinas, alas 9:41. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng
pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tingog Banwaan, Pio Fernandez. Salamat padingnal. Buwalta na kita sa tuyang programa ngunya na pagkaaga. Salamat ni Maray Tabi kay Sir Jong, Attorney Jong Bonafe sa tuya pong nakakasabay kada Biyernes. Tayuan bakanti kaya na oras man ta sagkod ngunyan baga existido pa baga padingnal, lalo na itong sumanga sa national government agencies kadaklan na 4-day work week bako. Nagkapira nga ning LGUs yung city nga ni gayo da 4-day work week pa man apura kan kunyan kan ining Kapitolyo Provincial niyan, pati sa mga korte ata 4-week work days ngunyan tabi sa inda pang pinag-adaptar kaya si Attorney Jong Biyernes ta nakakasabay sana po yaon so entusiasmo pa kan mga parantabay ta nababakan tingadi kitang Huwebes tapos na kumbaga kan Miyerkules pa nagtapos baka nagkulpa na interest kan tao sa impeachment tanawa bakan kitang Huwebes nasa korte kan sa Attorney Jong kaya Biyernes na kita nakakapag oro istorya sa iya wala na way maski puro paano po sa abot kan sa tuyang makakaya buda sa oras na susumada niya to na i-encourage kita tabi buda na edukar what really is happening, not because of political noise dahilan ta ini bagang impeachment tabi padingnal nakikirar ini bako sa nang legal na huroron kundi issue political. So ang katuyahan kan tingog kan Banwaan is magiya kita
na ining impeachment trial masagom niya to, maintindihan niya to susog sa tamang perspektibo. Tanganing so sa tuya man na desisyon, konklusyon, susog man sa tamang perspektibo, susog sa lay kung anon espiritu, asin kung anon ipigmamando kan lay. Bako itong sumadesisyon kita por dahil sa political noise. Because ang korte, dawa gura no ta karibok sa politika, dahil ta ang politika, parte baga kan demokrasya, and democracy in its very nature is messy. Maribok talaga yan ta. Demokrasya nga ni, you can express anything what you want sa imong pagtubod, kaya mag-inibong na perming lado yan. Kaya democracy is messy. Diyan na minalaog ang rule of law. Duma na minalaog man, so sa abot kan makakaya, kan tingog kan banwaan, muday ning mga kakaulay na magiyahang kita into its right perspective and magdesisyon kita susog sa kung ano ang pigmamandokan lay. Tanganing day kita magkaigwanin anarkiya. Yan. Takon na desisyon kita susog sa satuyang interpretasyon na sa dire. Because of our political belief, inclination, and association, disregarding ang rule of law, mapagalian. Anarkiya wasta ka ang tabi. Kaya baga may korte, may rules of court, and ining impeachment, parte ini kan demokrasya. No matter how we are greatly divided by our opinions due to our political belief and inclinations, we must succumb sa regulasyones kan sa tuyang gobyerno. Yan. In which case, ining pag-iimbitar niya to kay Attorney Jong Bonafé, pipa dissecta sa iya, susog sa perspektibo kung ano ang nakapalaman sa lay. And inilang sa tuyang caveat, kumbaga caution and pasabot na ining mga ipigpapahayag ni Attorney Jong Bonafé basado sa pinipipresentar na testigos kan prosekusyon. Dai pa man natatawan pa nin panahon sulado man kan defensa. Pag abot naman kan lado kan defensa, iyo mang girarayng ihapot niya to kay Attorney Jong. Ano ang naprobaran kan defensa and ano na distroso daw ini kan prosekusyon. Yan po. So sangun yan, those are only the conclusions based on facts after the fact na nangyari. Ano itong fact, itong so pagtestigos, ano so naipresentar, ito so pig-explicar ni Attorney Jong. Ngunyan, ang sulamenting nangyayari pa sa napano is, so nagiginibo pa sa nakan defensa is yung cross-examination. Day pa man si natitawan ng dala na makapagpresentar magkan sa dirin ng testigos na tao, buda dokumentos. Yan, cross-examination pa sa nan, sa inda manas sulamenting panglaban ngunyan. Yan. Ta napagkauruyunan po kan impeachment court na arog ka ng sistema mo na ubuson mo nang ipresentar kang prosekusyon so sa indang mga testigos dokumentos duman sa 4 na artikulo na ipinagsaangat ninda kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Kaya puro sa nabagang una prosekusyon. Kaya ang mga istorya man ngunyan arog masangkan duman ngo na masentro man sa pag ining assess kung ano sa performance kan testigos buda kung ano so naipabot kan testigos para sa prosekusyon. Taday pa man sa depensa tabi. Halatun taman kung sisay man ng mga matitindi, exciting man ini, pag-abot kan panahon, duman naman mabibirik ka sa tuyang atensyon, duman sa mga ipapaabot man na testigos man kan depensa buda sa indang mga dokumentos man na ipipresentar. Yan, tabi. So, araw po yung kanuno, medyo huralawig pa ini na kuwan niya to na pagsubaybay kan impeachment. How I wish na sana po pag Huwebes na babakante si Attorney Jong tanganing haranay pa kita dumang padignal sa proximity kan hururon ta bako ng medyo bahaw-bahaw na baga ang satuya bagang character trait kitang mga listener, mga nagsusubaybay kan mga pangyayari. Pag luminihis na rin sa rong aldaw, medyo nag-deteriorate na, nagdidiit ng interest niya to. Well, anyway, we will continue. Tanganing sa satuya ang na makakaya, makagiya kita nin tama sa tao.
pwede na padingnal, magbareta ang newsroom. Sige, mabareta mo na newsroom, buda may nagkakapira pa kitang hanap buhay. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Ipinahayag kang Department of Justice na saro sa mga pigaadalan ninda sa U.S. extradition request kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy, iyo ang assurance na day siya mahampang sa death penalty in kaso masentensyan na guilty sa Amerika. Kaibahan man sa biberipikaron kang DOJ ang pagkatawo ni Kibuloy, dual criminality, gabat kang posibleng padusa, asin kung bako pang prescribed ang mga offense na isinangat kontra sa iya. Yan ang barat ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL,
Wow! Magandang araw mga suking tagapakinig. Kasama po natin ngayon si Tatay Antonio. Tay, paano po naapektuhan ng diabetes ang paningin ninyo? Laging lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako nakatiin sa araw. Napakataas talaga ng sugar level ko. Minsan umahabot na talaga sa 320. At anong solusyon po ang natuklasan ninyo? May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko. At maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakabasa at nanonood na ako ng TV nang walang hirap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Banwaan. Pio Fernandez. Hala, sige, good morning tabi dyan sa Ravax kay Madam Tet Aldana Jacob sa mga taga Ravax dyan sa Indang, Maine, sa may Aleco, so mga nagpapabakuna tabi dyan o nakagat nin ayam ikos, nakambrot ayam ikos, importante po yan. Nako, day pagbasang-basangon andyan ka mo sa Ravax. Akreditado po yan kan Department of Health, as in may mga medical practitioners dyan na yun nag-inject kan sa indang mga bakuna, pasin na sa mga anti-flu, anti-hepa na yan, anti-pneumonia tabi yan. Good morning. Ang kaparte tanangon yan, si June Napolis, Tata June Napolis, si Pading Nald Out, Tata June In, and diretso kita kan mga istorya, si Pading Jimmy, Chief Jim ang nasa linya, aramon tan sa ayang bit-bit man na informasyon dyan sa iyang location. DZGB On The Spot Report. I-connector niya to. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Yes, pwede maray na aga sa mga parantabay. Makakauro niya toan sa tuyang namumutan. Asin amigo mabuot, Engineer Dante Baclao, PE. Yun ang isunod mong cross-examine after kay Attorney Jong. Nag-oral daw na sa naine. 43 years in service, PE. Oho. Aloy. Okay, so aramo niya to kung noarin. Tagari, madali na. Ang birthday ka na birthday ini. Maritiro na ini pa bilang provincial engineer dahil manigara na yun. Ayan ang direction talaga. Opo. So, kung ano mga ligasiya, and iba pa na plano niya after kanina mag-retire siya. Sir, PE, maray na aga po. Si Paring Pio po sangkol sa DCGB. Good morning, Pio. Asin sa mga dayupot mong paraan taway. Opo, good morning tabi Sir Engineer Dante, and habo ko mag-greet nin advance happy birthday. Ta sabi kan pigpapahali ta kana. Salbay. Napano ito ta madali uno nun sana. How time flies. Salbay. Sige tabi di como nagprepara, would you confirm na tabi nasa stage ka na kang preparasyon kan transition tabi kan kunyan kan engineering sa masunod na makaput ka yan tabi? Ay, actually, Pio, mga 2 weeks na guide kaming luway-luway. Nasa proseso na kang ang transition. Nganing pag come August 2020, August 21, tapos na ako digdi. Ito masalida sa kuya. Well acquainted na, well informed na kung anong mga nangyayari digdi. Ano kung mga programa, mga plano, kana gobernador kang probinsya. Opo. Manungod sa infrastruktura. Opo, may we confirm tabi kung sisay mananggad na nagluwas ka na kaagi, may nagluwas na ng mga pangaran. May we confirm tabi, ilang mismo sa imo kung sign mo na pigpapalis, luway-luway, for almost half a month, transition, ang gabos na mga dokumentos proseso dyan tabi?
Apparently, Pio, Kuyan, si Engineer Di Alabaga, ang item talaga is Assistant Provincial Engineer. Kaya lang, na-assign siya sa Enro bilang OIC Department Head. So, binalik na sa digdi, nag-request na ako kay Governor na kung pwede niya ako, balik na din. Tanganing, magkaigo na kami si paluway-luway na transisyon. So, apparently, Engineer Di Alaan na ang magiging pamayo-kainin ko yan. Parimentras. Pero depende yan kay Gobernador Noel Rosal. Being the appointing authority, ano tabi? Opo. Opo. Pag-araw ka na transition, may we know tabi, ano ang mga tapalis mo diyan, ano mga instruction, ano mga dokumentos na kumbaga pigagaw-gaw mo sa iya? Itong mga estado kan mga proyekto digde, sa mga programa kung ano man, kung ano mga gigibuhon pa. Ayan, yan ang mga itatao sa iya. So kuwang kan mga list kan mga equipment, so mga asset. Tapos yan, ipipresentar sa iya, itatao sa iya. Opo. Now, ano tabi engineer ang kunyan, ang mga mayor na infra como sa engineering kamo, mga mayor na infrastructure na iyaon, naka-pipeline na sa imong ipapalis na, i-render kwenta na sa kay Engineer Di Ala once he assumes office pagkatapos mo tabi. Ano yan ang mga mayor proyektong yaon dyan na dai na tapos sa turno mo na i-render kwenta mo na tabi kay Engineer Di Ala? Mga sample lang tabi. Actually, Pio, ongoing siya. Ongoing sa mga proyekto. And igwa man na pupunan pa sana. So, para sa next year, so preparasyon man para sa next year, igwa naman kami ito. So, iyon mga ikukuyan ko sa iya. Ipapaliwanag ko sa iya. Turn over sa iya. O say for example, what tabi? Maski example lang tabi na... More on roads kita. Aha. Roads. Igwa man na mga water system, may mga provincial buildings, school buildings, marugay yan. Na talagang it will be physically impossible na matapos sa turno mo. Taabuton ka na kanso mandatory age of requirement naman. Kung saan sa naabuton. Kung saan sa naabuton. Now, so kunyan, so annex ang gunian panlalawigan na gulpian medyo na-excite. Ano talaga ang planong gigibuhon dyan? Nagbulta naman bagaduman sa dating grandioso prestiyosong setup kan sang kunian sa old original session hall kay ni. Ano man ang plano ta sabi pupu na naman iyan soonest and bago gayud ika mag render kwenta kang pwesto mapuo na gayud physical kan trabaho diyan. Actually Pio, na awarded na yan and siguro nga niya nagpupuo na so contractor ka yan. Mostly ang pero sa pinakamayor na gigibuhon diyan itong sa electrical works. Akon mahiling tabagaday nagagarana so mga air conditioning units for medyo nga ta talagang mabago na kita kan transformer tapos ito mga wiring. So iyo yan ang saro sa mga rason and mapagana ta naman itong lift, itong elevator. And itong session hall din sa Capitol Annex papakaryon taman po iyan na talagang ano niya, itsura niya pang session hall. Pang rimate talaga. Oo, pang rimate. Kung daiman mapantayan itong old session hall, so prestiyosong design na ito, site na ito, at least maging ko yan lamang, maging presentable, kumbaga. Ayun, opo, tabi. Okay, di at least tabi engineer bagari magabat ang dila ako magtaram anong legacy yang winalat kari pali. Alang ya. Legacy ya. Dahil man ako iko kung siguro so pag sa pagtrabaho siguro tultul man so trabaho ko. Nakaabot man ako sa araw kaining ko yan. Inabot man kan sa kuyang
mandatory retirement age, pagtrabaho. Piyo, aram mo ko yan eh. First job ko ini as empleyado dito sa Provincial Engineers Office. Oo. Yan natandaan ko, July 1983. Ay, sus. Yun. Duro-diretso talaga sa engineering. Ito, Ano so pinakam mo dyan? Aram mo ba kaya, Pio, stick to one kita. Ay, tubod-tubod sa imo. Kan high school ako. Nag-eskwela ako sa Pulangi. Doon nag-high school. Saro sa nasupig istarang kong boarding house. Agod nakatapos. Kang kuliyo naman, saro sa ng boarding house pigistaran ko. Sagod nakatapos man ako. Yan. And so on. Pareho pa lang kita, stick to one. Narumdum ko ito, sumuro box type na tiglunad-lunadan tang auto. Sunisan. Munan iguana ning so duro dakula ng kunyan, so kuro coaster. Buhay pa ito. Buhay pa ito. Don Ramon. Ano ba yung plano ta? Sabi sa libon, nigo rin nagawa para tutukdol sa imo, nagawa para kikiblit. Ano mo, siguro, tawan ta naman ng taon ining ko yan, pagkatapos kayo nagiging sa gobyerno, mapokus man ako sa pamilya. Ayun. Na-deprive ko man sila 8 hours a day. Gulpe nagka bakong tukdol ko ni nagtutuon sa imo kuta na magdiretso sa serbisyo. Di pulinason na nindaan, pulinason. Okay. Would it be proper magapot no arin ma-assume si Kwan, si Engineer Elmer de Alatabi, sir? Kuan, siguro after my retirement, since ano siya, assistant department head, so in the absence or the retirement of the department head, and automatic magiging pamayo, so assistant. By rule of succession, ano tabi? Not unless na igong i-appoint sa appointing authority. Opo. Pero apparently si Engineer de Ala ang yaon na dyan, ano tabi? Ano na? O di sige tabi, Sir Engineer Dante, kung ikaw ka pang gustong idagdag, go ahead tabi. So far, salamat sana sa suporta, sa pagtitiwala, nakaabot kita sa araw kayo ng sitwasyon. Ano na sa nangyaon dyan sa opisina mo? So, ballpen mo na sa nabod na papel. Ayo, sige pag ang papirma. So, mga retrato, wala na. Ano yung pama? O di pangudto na ka mo dyan eh, Chief Jimmy, magluto na dyan sa kusina. Oo, minasiring sir ba? Minapitik sir. Hey, salamat po maray, Engineer Dantabe. Okay, salamat man tabi, Pio. Opo, sige. Okay, so yan tabi pa de. Medyo mamundo man. Siyempre, ultimo na yung pagkakon. Pero happy kita. Tayo yung mga kagraduar ka. 43 years. Ay, baga, totoo. Dahil mo ini malingawan sa mga pag-iribag-iba ta itong pangapanahon na big pa. Igwa kaming iba-iba ka na may linaog kaming sarong lugar. Nagtutuga sa bulkan. Ano nga yung tuga-tuga? Malaog kita naman. So yun, iba mo baga ko dyan sa park na minago sa na yun Pirang panito nin inomon. Nagduangal daw pa. May reserva pa. Pirang case ito. Bakit ito malingawan, sir? Ipa-istorya mo sa iyo, sulin og magkaito ni Don Ramon. Nagtutugaan bulkan. Pag-aga, pinasara kang pulis. Grabe, pero kumilde, pero rock. So pagborde mo, naagyan kita sa birthday mo baga, Penyaran na Park. Penyaran na Park, para uminagi ini, tapos pasiring sa CR. Kiniblit ako. Problema yan, okay? Duwang bangging irinoma. May mga reserva pa. Siguro po, pag Magayon Festival, John Napolis in the house. Manny Tutanyes, tapos si Bonjing.
Sarong si Manang Irinon. Tapos ni si Provincial Engineer Dante Baclao. Sige. August 20. Yun na yan. Sige. Happy birthday. Babat yun taring advance. Opo. Happy birthday and God bless her sa mga masunod mo pang mga endeavor sa buhay. Yan, Sige. sabi pa rin. Pakipagulay niya to kay Provincial Engineer Dante Baclao, kan Provincial Engineer's Office. Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat tabi Chief Jimmy kasabay si Engineer Dante Baclao. Alas 9. Pwede na kita tabi, June. Sa pangarampo ka na bilog na tropa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ning serbisyo sa abot kan sa mga makakaya. Sa programang Tingog kan Banwaan sa paagi kan informasyon kalingaan na sinibaba. Viva Señor Santo Cristo. Masunod todos. Sinda News Director Mardela siniba pa nga programa. Happy weekend and God bless us all. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga.